Bekkunore juju janangor. Iccher ei video bo bekkan olode Rajbon Biharor genggor ba bhikkhu sima lonei. Iyendoi mui di ekkan hoda hobar sangor. Genggoror udok nimitto ba jol sinno ba pani sinno ba pani suot di lonei hoyek din dhuri social media-t jen YouTube, website, Facebook-ot nana jonor nana babodor hoda lega a video gun sei jangoloi. Se social media-nit hone hi holo, siyenire madat ragenei se somare Poribar Grontho, Mohaboggo Ottokotha, Binoy Pitok Tika, Binoy Songho Ottokotha, er Sima Binochchoy, Milindo Proshno boyunot hi hi lega age, siyeni tuli dibar chesta gorong. 2008 salot jekkettun duri genggoran porisuddho age na nei torko bitorko soler, siyan madat ragenei Bono Bihar genggoro bidire hon jaganot udok nimitto diyon ba jol sinno ba pani sinno, a udok nimitto dede solat hinguri diyon, hon jagat pillar-o gat gojjon, a hitte gojjon, se jagan hi ebo age, thele hi dokke guri, thele hi dokke guri age, siyen hi ebo thik age? Hon jaganot nala ba drain elo, se drainot pani dallon ba pani elo, sinir ugure bej bage mor focus-an thebo. Se somare genggoran hi thik age na nei, iyeniro manjor motamottani thebo. Social media-t je je madi utte, te hi ala je genggorano siyot jiye ba genggoran dikkegoi. Digileo te hi buji pajje je hubot udok nimitto ba pani sinno diyon, hubot pillar-un diyon, a hubot nalabo elo. Social media-t degine buji pajjong, bej bage hoi no paron. Ei video bot subi dinedi siyeni degebar chesta gurim. Iyan gelo udok nimitto lonei hoda. Ar hittendi Tripitok, Poribar Grontho, Mohaboggo Ottokotha, Binoy Songho Ottokotha, er Sima Binochchoy, a Milindo Proshno nangor boinot hi hi lega age, legano bidire hi hi age, se legan hon boibot age, boibo nangan hi? Social media-t degine buji pajjong, bej bage hoi no paron. Ei video bot sini lonei jiddur parong subi dim. Pali baje hidokke guri lega age, Pali bajottun Bangla onubad gojje hodaniyo degebar chesta gurim. Video bot udok nimitto, a sondo dena ba lona, ei ugure bej bage daradi guli hoda hom, jen Rajbono Bihar genggoro somossyan buji paro. Bego age e boiyo reference ani sebong, ek olode Poribar Grontho, se pore Mohaboggo Ottokotha, se pore Binoy Songho Ottokotha, Demati Kapali, Onka Bitoroni Ottokotha. Ei boiyunot sima gor banana bepare dol guri porat porat bangi diye age. Senotte bego age sima hoda huo porer. Sima hi? 11 dukke bibotti sima hi? Tin dukke bibotti sima hi? Iyeno bujo puribo. Sima di dukkiyan. Boddo sima, a oboddo sima. Boddo sima, iyot ami sebonge Pali a Banglandi. Banglan hongor, 11 প্রকার বিপত্তি সীমা হতে মুক্ত এবং তিন প্রকার সম্পত্তিযুক্ত সীমা চিহ্নের দ্বারা সীমা চিহ্নকে যুক্ত করে নির্ধারিত সীমার নাম হচ্ছে বদ্ধ সীমা। Oboddo siman tumi degor Pali a Banglandi, sibe abar tin dokke age. Hudu hudu hon reference-an dong tumi iyot degor. Ekke sei sali 11 dokke bibotti sima ani hi hi? Mui Paliyan no purinei, mui onubattan porongor, Paliyano age iyot, se somar totto sutroan Tumi sei pariba, mui onubattan porongor. Oti kudro sima, oti moha sima, khondito sima, sinno bishisto sima, saya sima, sinnojukto sima, sima sinno bihin sima, simar baire dariye sommoto sima, nodir moddhe sommoto sima, somudrer moddhe sommoto sima, prakritik hroder moddhe sommoto sima, simar moddhe sima, misrito gore sommoto sima, simar upore sima, sommoto sima, ei 11 prokar simar karone kormogulo byahoto hoy. Bole egulor nam hocche bipotti sima, jiyan Paliyanor sorasori Bangla onubad. Boddo sima ar oboddo sima. Boddo sima di dukkiya, tin prokar sompotti ebong 11 prokar bipotti sima. Oboddo sima tin dukkiya, gram sima, sat obbontor sima, jol sitano sima. Te tin dukkiya sompotti hare hoi? Mui onubattan porongor. Tin prokar sompotti jukto mane hocche chinno sompotti, porisod sompotti o kormobakko sompotti jukto. Tumi iyan Paliyano sei pariba. Rajbon Biharer gengor siyodo boddo simat moddhe pore, senotte ei tin dukke sompotti bepare iyot tuli dhurim mui ikkine. Halik onyo bisoyani icchette iyot prasongik noi hinei siyeni to guri thom. Ikke sei sali tin prokar sompotti hi hi? Iyen doi hoda hongor. Salen sei tin prokar sompotti hi hi, jen chinno sompotti, siye abar atto dokke age, jen icche bej guri hobonge ami jiyot bej alochona guribong. Jol chinno ba odok nimitto sompotti. Sor, se pore ade porisod sompotti, ini bej guri hobot hoda age, totto sutran degor. Se pore ade kormobakko sompotti, totto sutran tumi degor. Chinno sompotti hi hi? Chinno sompotti olode, mui Paliyan no porongor, mui Bangla onubattan porongor. Tumi Paliyan sele sei paribe ebong tar totto sutran tumi degor. Ta mui Bangla onubattan hudung sangotte olode, chinno sompotti jukto mane hocche porbot chinno, pathor chinno, bono chinno, brikkho chinno, pathor chinno, ui dibi chinno, nodi chinno, jolo chinno, ebabe ukto at prokar chinner moddhe je je dike je je chinnogulo paowa jay, seguloke purbo dike ki chinno? Porbot bhante. Ei porbot hocche sima chinno, ittedi krome jothajotho ullekh kore nirdharito sima chinno. Porisod sompotti hi? Porisod sompotti olode, mui Banglan hom, tumi onubattan iyan degor, Paliyan degor, tar totto sutran degor. Te onubattan olode, porisod sompotti jukto mane hocche kompokke charjon bhikkhu kono gram khetre ba boddo simar moddhe ekottrito hobe, othoba nodite ba somudre ba prakritik hrode na neme obosthan korbe. Tara sobai porosporer hate pase 2.5 hater moddhe ede ese simar bepare ekmot hobe, othoba onnanno bhikkhuder chondo ba sommoti ene simar bepare ekmot hobe. Erpore kormobakko sompotti, mui Paliyan no porongor, Banglan porongor. Kormobakko mane hocche, sompotti jukto mane hocche manoniyo bhikkhu songho, amar kotha shunun. Charpashe jotodur porjonto sima chinno ghoshona kora hoyeche ba ittedi prokar bolar maddhome porisuddho dubar bibriti jukto kormobakker dara nirdharon kora. Te icche iye kormobakko sompotti bej no hobong, iye akkore je diyan jinis degiyong, ini ure bej hoda hobong. Social media titte edok songho kormo, simaloni hoda uder. Ikke se salen songho kormo hitte gurutto? Songho kormo olode bhante unor bek kamani bujoi, jiyeni geng gorot gora pore. Jen uposot, probarona, uposompada, kothin chibor, poribas dan, manotto, ahobban ittedi. Ei hamani gome dale ba tujim purogo obatte siman porisuddho hamakkai tha poribo. Siman jodi porisuddho no thai, salen songho kormoani ekkano no obo, bertho obo, porisuddho no obo. Ikke se salen songho kormoani tujum puro ba sofolota nirbhor gore pachan sompotti ba pachan bisoyo ugure. Ek, joggo uposompoda prapti, sothik prostab, onusthaner bisuddhota, simar bisuddhota, songher porisoder bisuddhota. Ini ekkan uno ole ba truti thele songho kormo byartho oye, ar siyan porisuddho ijebe huo no jebo. Binoy Pitoker Poribar name boiyot Ponchoborgo oddeyot Hormobokot huyede, ekko sime bidire gujje songho kormani boidhota pebode pachan sotto uguri. Ek, bitti punnota, prostabe punnota, ghosonar punnota, simar punnota, songher punnota. Ta iyot sima punnota je ranga guri tumi degor, siyor moddhe 11ti ojoggota theke mukto ebong tinti sompotti jukto thaka, se pore iyot umo nomborot songher punnota siyot joggo bhikkhuder sothik koram, sommoti prodan ebong songher kono apottir onupostiti. Amattun ekkan bujo poribo je udok nimitto ba jol sinno ba pani sinno a gengor diyen di dokke bisoy, ami bej bhage iyot jaguluk gurir. Iyot pulim degibong Rajbon Biharor sima goran, sima gorano bidirendi udok nimitto dena bepare social media-t pokke ba bipokke hi hi tolbij gotton, ar sini lonei hone hi job dedon ba uttor dedon. Iyan lonei hoda hobong kini. Sima gorano bidire je jagat pillar-un ikke dega jar, sekke pillar-un hinguri elak. Degor, job dedon de ek dagiye, sekke madit gojje pujje guri elak. Ei pillar-un garibatte se gatto hi age bage hurinei thoyon na no thon? Hoda hodekke. Ar ikke ek dagi hodon de, thoyon, age bage gatto hurinei thoyon. Ikke obonge drain-no ba nalabo lonei hoda. Je jaganot nala ba drain-no elo, se drain-no hubot elo? Ei jaganot elode. Ikke geng goronor dibe hudor song moddhe guri je hala dakkan age, se hala dakkano doge gurinei guri sekke drain-no elo, siyan degilung. Ikke se drain-no age na nei? Ikke se drain-no ene dega no jai, hali soge dega no jai, halik odo jaga do hala rongo tiles dinei di gome dale jotton guri ragiyon. Ikke je sali, je drain-ottun pani lonei udok nimitto diyon, sibe hubo? Ei ibe olode drain-no, ei drain-ottun udok nimitto diyon. Sekke je doge nal ba drain-no hujjon, se doge hi ebo thik age? Job dedon de ebo thik age. Drain-no hubot elo, siyen do hi didagir hono dimot age na nei? Iyot hono dimot nei. Ikke sei udok nimitto ba jol sinno ba pani sinno lonei hoda hobong. Udok nimitto anore jol sinno ba pani sinno hobong na jol sima ba pani sima hobong? Ei diyen bisoy ki ekkui? Job dedon de udok nimittore hobonge jol sinno ba pani sinno. Ami hoi pari. Jol sima ba pani sima noi. Haron diyen di dokke bisoy, iyenodi ami bekkune ba bej bhage bhul gurir, diyenore gulei feler. Udok nimitto ba pani sinno ba jol sinno hare hoi? Ami hi siyan hoi pari? A hingiri udok nimitto diya pore, siyeno hi hoi pari? Bej dage ami hintu hoi nw pari. Sekke hingiri udok nimitto diyon? Ek dagi honde nalabottun ado hulungot guri pani loi nalabor bidire mukkendi, ikke je jagan dega jar, tir sinnobo tumi degor, sekke madi elo, madi ugure pani dalinei udok nimitto diyon, a komo bakko pat gujjon. Jodio aro dagi honde atto se nodi ami mokkoi diyei. Udok nimitto ekjone hoide 8-tobo, aro jone hoide 12-bo, aro jone hoide 24-o. Hubon thik? Hodonde Tripitoko doge 8-toboi thik. Haron Tripitokko hotte homedi tin hitte a bejor atto hitte ba atto hitte udok nimitto ghosona gorana. Ek dagir hoda doge udok nimitto ba sinno dibar solat hitte sekke atto hitte udok nimitto ba jol sinno diye oye. Ek dagi hodonde 12 hittendi. Hakkon pore ami siyan sebong. Talen ei bidire hubondo jaguluk bejor. Geng gorano bidire je jagan age, aro bangi hole ei sobibot dega jatte hala dakkano bidire mukke je jagan dega jar, ei je tumi trisinnobo degor, siyen doi. Siyen olode ajol geng goro jagagan. Jiyenot bone bhante une bek kormo bakko hamani saron. Salen ikke subi dine sei 1 lombor tulle jagulukkan hi elo? Pulim sebong udok nimitto ba jol sinno ba pani sinno dena loniloi. Tripitokor Mahaboggo ottogota 138 onucched, Binoy Songho ottogota er sima binoy 157 onucchedot hi age siyen sei. Sigunot agede attobo hono sinno hoda. Jen purbo dike, poschim dike, dokkin dike, dokkin kone, poschim dike, poschim kone, uttor dike, uttor kone ki sinno? Jol bhante. Ei jol hocche sima sinno, ebabe ullekh gora usit. Tumi degor, kromannoye enne guri por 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 gurinei ei sinno unotte udok nimitto diyon bile sekkene Bono Biharanot motamoti sombhabbo jagan esan guri dege diye olo. Orthat jodi hojai, pugedi hi sinno? Jol bhante. Pugo honat hi sinno? Jol bhante. Dogini honat hi sinno? Jol bhante. Enne guri guri hoja poribogoi, jan guri hada jedokke guri gure, senne guri ekko ekko guri hoi hoi ja poribo. Jara 12-bo, 14-bo ba 16-bo hoda hodon, dige jebe nangani hi obo? Siyen ekkan hoda tullon. Jen ami hoide uttor, dokkin, purbo, poschim, Ishan, Bayu, Ogni, Noirit. Ami je iyot attobo digo hoda age. Halik Tripitokor moddhe arekkan age. Ta iyot proshno hocche de, attobore udok nimitto dile hoi uttor, dokkin, purbo, poschim esanne guri dibe dibe huo puribo sekkene. Te uttoredi judi dibe udok nimitto di, sale uttoror dibe digo nangani hi obo? Ek digore uttor hobong, aro ekkore hi dik ban hi nange hobong, iyen ekkan hoda tullong. Orthat uttor judi dibe judi ami udok nimitto di, uttor dakke ba dokkin dakke ba pojim dakke, jin deong na keno, dibe judi di, sale ekko bela hobong ai uttor. Aroggore ami je uttor hoebong, kintu uttor do dibe ollo sekkene, uttor hitte, ba pojimo hitte dibe dibe olloi. Ei siyan ek dagi hoda tullong de, ei siyan ekkana tomare degebar selung. Ei je iyen do amar balok jonor jaguluk age. Te Sroddheyo Indragupta Bhante hoda doge udok nimitto sinno dibar solat geng gora arukkanor ami ikke subibo sebong ba degir. Ek dagi Bhanter hoda doge hala hala sinno diya jaganot udok nimitto diya noi. Ei jaganit hudigun bojibatte gat kuro oye. Halik se gattuno dagedi atto ittendi dega jatte, nil rongor bojiya jaganot ba madiyanot hormobakko hobar agendi nala ba derenottun attoi pani tulinei udok nimitto ba jol sinno ege ege diye oye. Ikke se salen Sroddheyo Pragabodhi Bhanter hoda doge a ikke dega jaide gengorano doge udok nimitto dibar solat. Gengoranot hinguri hi oye? Computeranot baniye a ade age subigun sei salen halik dega jabode no miler. Diyan di dok. Iyanot nallo bidire guri 12bo gado subi. Pragabodhi Bhanter agiye subi olode ei. Ta siyot dega jatte 16bo gado subi. Hala hala guri jiyot dega jar. Bangedi siyan olode ikke jiyan dega jar siyan. Ikke se salen sroddheyo Indragupta Bhanter hoda doge udok nimitto dibar solat gengoro arugo subi a ikke gengoro arugo subi. Iyodo dega jabode no miler. Diyen di dok. Ikke gengoro arugo subi tomare degangor. Ar iyot sroddheyo Indragupta Bhanter attobo udok nimitto je diye jiye hor, siber ekko subi. Te ei je tumi tara sinno sannye guri degor, sibere mui bujei dong siyong udok nimitto. Te bidire bidire jiyan degor, siyan olode bottomanor gengoranor je bidire muk guri je hudogun agon, se hudogun sombabbo jagan ekka mui onuman guri dong, ei siyan tomare degilungi ai. Ikke sebong Rajbono Biharor ikkiner gengoror ageye subi, a gecchek gecchek subi. Se somare sroddheyo Pragabodhi Bhante ade ageye subi, sibeyo sebong. Te digibonge ami balokkani no miler. Tumiyo degor je ikke gecche gecche guri tumi den dakke guri je ranga ranga tir sinnoan jiyot jiye, ikke gecche gecche bele ikke Bono Biharo se gengoron, te agiyonge sobi loi ekka bujibar chesta gojjong tomare, iyan do tumi buji paror, hala hala barendi pillar, se bidire pillar-o sobigun, jiyot sombabbo mane madi sekka jekke madi elo sekkene je udok nimitto diyon, udok nimittoan bar bar ami ekkena jaguluk gurir, udok pani nimitto otte sinno, orthat tara pani dallon de ai se jaganot. Se jagagan, ar je hala guri jiyan dega jar, dene ok ar bange ok, mui tir sinno dinedi jiyan degilung, ibe olode nalabo. Iyot jiyan ami bej bage bol gurir, nalabo olode iyot, sadharon manje ami je hoda hor, mone gorotte barendi nalabo. Hitte edok e gengoror udok nimitto ba jol sinno loi nile sroddheyo Bhante dagir motamotani judo judo olo. Tripitokor Mahaboggo Otthokotha, ar tumi degor ei iyegun, Simanu Januno Kotha, 138 nong onucched, ar Sima Binicchoy Kotha, Binoyo Songhoho Otthokotha, 160 nong onucchedo doge. Hi age, ikke siyan sebong. Jenotte udok nimitto lone ebo song jaguluk soler. Salen se udok nimitto bepare hi lega age? Hoda agede, jen, indi iyen Mahaboggo Otthokotha poriskar guri iyot tumi degor subibo, te mui onubattan porim. Te onubattan olode mui, tumi bekkan sei paror, jodi Banglan jara bujon to poriskar obo. পানিহীন স্থানে নৌকা অথবা পাত্র ইত্যাদিতে পানি ভরে সেটাকে পানি চিহ্ন বলে উল্লেখ করা যায় না। তবে ভূমিতে পানি ফেলে সেটাকে পানি চিহ্ন হিসেবে উল্লেখ করা যায়। আবার এরকম পানি চিহ্ন করা যায় কেবল কুয়ো, পুকুর, খাল, বিল, হ্রদ, সাগর তীরের লেগুন বা ছোট জলাশয়, সাগর ইত্যাদিতে থাকা স্থির পানিকে যা প্রবাহিত হচ্ছে না। স্রোত, নদী, পানি প্রবাহিত হচ্ছে না এমন নালার ইত্যাদির পানিকে পানি চিহ্ন বলে উল্লেখ করা যায় না। Ei doddo tinno doddonge, iyot aro hiju hiju elo, prasongik hodan iyot no anong, Mui dot dot dinei di gujjong, jara lega legi goron bujibak dot dot itte tinno di. Orthat siyanotte aro age. To hojanotte, শুয়োর খনন করেছে এমন গর্তে অথবা গ্রাম্য ছেলেদের খেলার ছলে তৎক্ষণাৎ মাটিতে গর্ত খনন করে গতিতে করে পানি এনে সেখানে পানি পুরে রেখে দিলে সেই পানি অল্প হোক বা বেশি হোক, সেটা যদি কর্মবাক্য শেষ হওয়া পর্যন্ত থাকে, তখনও সেটাকে পানি চিহ্ন হিসেবে উল্লেখ করা যায়। তবে সেই পানি শুকিয়ে গেলেও পরবর্তীকালে যাতে বোঝা যায় সেখানে একটি সীমা চিহ্ন রয়েছে, তার জন্য সেখানে কোনো একটা স্থায়ী চিহ্ন দেওয়া জরুরি। তার জন্য পাথর, বালি অথবা মাটির স্তূপ করা উচিত, তা না হলে পাথর অথবা কাঠের স্তম্ভ করা উচিত। Ei iyan tumi udok nimitto dena bisuan, tumi iyot Palianot sela, onubattano sela. Ikkine ami ekkan sebong, udok nimitto bepare. Iyot hotte, ado hulungot guri hono gadottun ba nalattun pani tulinei toledi pele diye paniyanore nimitto ghosona guri no pare. Mohaboggot otto hothat onucched 138 agede, "Ukkhepimong udokong nimittang na katabbang." Mui hoito Pali uchcharon guri nw parongor, Pali ba uchcharon gotte ek dokke lage. Siyan tomar sorasori tir marka dinei degilung. Orthat siyan hotte olode, ado hulungot guri hono gadottun ba nalattun pani tulinei toledi pele diye panireyo nimitto guri nw pare. Salen hinguri pare? Age bage paniyan gadot dali diye poribo. Te sei paniyanore nimitto ghosona diya puribo de. Sei paniyan jotokkon song kormoboja ses noi, sotokkon song bejok ba homok tha puriboi puribo paniyan. Te ikke tumi degor, nil rongor sinnoanot ok ba ta haja hacche ok ba hala rongor siyot ok ba ta haja hacche ok, ekkan ekkan guri attoan jagat ba 12an jagat nalabottun ado hulungoi ba mokkoi kormobakko hoi hoi sekke odung nimitto don bili social media-t pa jiye. Mohaboggot otto hothat hotte, ado hulungot guri hono gadottun ba nalattun pani tulinei toledi pele diye paniyan nimitto ghosona gujjei, iyan holeyo no obo. Salen hingiri obo? Age bage paniyan gattot dali diye puribo. Sei paniyan bejok ba homok, siyan judi kormobakko ses no ona song thai, te sekke udok nimitto ijebe uo jebode. Salen buji jatte Binoy mote udok nimittoan dena sekke thik no elo. Ek dagi proshno gujjon de, jara ekke geng goran thik noi bili hodon, tara do sekke ajir elak, sekke hitte siyan no degon, edok bojor pore tulodon de. Siyenor arek dagi uttor dedon de, sekke Tripitokko Bangla onubad noi, ar sekke bhante une ekka ekka Pali sigodon de. Senotte udok nimitto bepare bekkani hoi no pattak. Tarare onyo bhante une jingiri sigei don, singiri gujjon de. Ar Bonobhante theleo te do sob somoi ta desonani Tripitokko mani solibette nirdesona dido. Bonobhante orohot oleyo Tripitokko bekkan hoi paribo bili hono hoda nei. Orohot ek jinis, ar Tripitok arekkan jinis. E hodan social media-t pa jiye. Ikke se sale di lombor tulle jaguluk. Sondo dena ba lona, ba onumoti dena ba lona. Ikke se salen sondo dena ba lona, no dena ar no lona ugure social media-t hi hi tolbij soler. Iyan loneyo sroddheyo bhante dagir motamottani hitte judo judo olo. Tripitokor Binoy Pitok, Poribar Grontho, ponchom borgo, Ponchoborgo, Kormoboger onucched 487, 497 doge. Mohaboggo Otthokotha onucchedot 138 doge. Binoy Olongkar tikar sima binicchoyor kotha doge. Hi age, ikke siyan sebong. Jeni ninei geng gorandoi ebo song jaguluk soler. Iyot sebonge social media-t sondo ba onumoti lona ba dena bepare hi tolbij gotton, ar siyeni lonei hone hi job ba uttor dedon. Porisod sompotti lona, sondo dena ba lona iyan lonei degangor tomare. Genggor ba simagor ar Rajbon Biharo subi sei, Rajbon Biharot thiye bhantegunottun sondo ba onumoti dena ba anana bisoyan hidokke siyan sei sale ikkine. Iyanotte bottoman genggoro bidire subir ek hotta jiyanot sekke madi elo. Porendi pakka gojjon. Iyanotte Bono Biharo ekkan ongso. Te tumi degor, bekkune jara Bono Biharot jiyo, tumi degor. Ekkan ongso. Iyot hoda udicche de, je Bono Biharottun iyanot sondo anana ba sondo padei dena, ar no ole genggoranottun Bono Biharot je thai tattun sondo lona. Iyen tiri sinno dinedi tomare ekka bujibar chesta gojjong. Iyen ekkena jaguluk age hoda battar moddhe. Social media-t jaguluk or. Genggor gorede solat hoijon bhante sima jaganot elak hoda hodette. Bono bhante sumutto 253 jon elak. Songho hamot orot bhikkhu ubosthit thele, Tripitok mote sima bibitti theleyo porisuddho oi pare na no pare? Joppanot de arek hittendi, ek dagi hodonde oi pare, arek dagi hodonde oi no pare. Haron Bono bhante nijei desonat hoyede, orhot bhikkhueyo maje maje bhul goron. Te ei poidane 16 borgo boiyot Patimokko abritti prarthona onucchedot hodan huo jai. Jen Bhogoban Buddho sumutto ubosot guribar somoy uggo parajika bhikkhu thanar harone Buddho hoyede porisod osuddho age, Patimokko pat guri no paribo. Iyot jen 16 borgo 330 iyot ano age. Haje jiyot Bhogoban Buddho theniyo parajika bhikkhuр harone Patimokko gorana binoy kormo guri no pare, siyot orhot bhikkhu ubosthit thanar harone binoy kormoan hingir porisuddho oi? Iyan ekkana tumi so. Sondo ba onumoti alaje hattun hattun ana pore. Ek dagi hodonde, sondo dede, sondo de porede bana rogi, giti, raja, sor, dutto, bhikkhu, sottur dara aboddho bhikkhunotte. Bad bagi bhikkhunor sondo dena no lage. Sette tara mote je bhikkhun Bono Biharor geng goran protistha gorode no jan, tara do hono jonor dara aboddho noi. Sutorang geng gor porisuddho age. Ekkan screenshot dong, tumi sele buji paribe. Siyan muluk hodan, iba tumi iyot tuli dojjong. Ar degi jub dedonde, Bhogoban Buddho rogi, geti, sor, durto o bhikkhur sottur dara aboddho bhikkhunotte porjonto baddhotamulok sondo diya poribo hoye. Uttara sinde je miler, te miler do huye do huye hodonde. Sababik bhikkhu ole do ar aro hoda nei. Hamakkai di poribo. Binoy Pitokor Mohaborgo 167 onucchedot porat porat guri Buddho hoyede, bhikkhugon, "সংঘ কোনো প্রকারেই সংঘের একাংশ উপোসথ কিংবা সংঘকর্ম করতে পারবে না।" Salen, ami ei hodan do buji parode, Rajbon Biharor geng goran protistha goranar somoyot dijon ba tinjon bhikkhu sondo no duon ba sondo no denai geng goran oporisuddho oye ba bipotti simai porinoto oye. Sondo dena bishoye Binoy Pitok Mohaborgo 166, 165, 167 onucchedot hi age, sinor hiju ongso ekka rini sei. poredi genghor banebar somoyot sedinne siyenot hoijon bhante no jan, tara ki susto elak naki osusto elak, nahi hobor peneo no jan? Iyot didagiye hodonde tin ser jon bhante no jan. Tara bekkune gom elak. Tara hobor peneo no jan. Ikke se salen, Tripidogot hon hon jagat sondo ba onumoti bepare hi hi lega age? Ami ei Tripitokor iyen degor tumi, Poribar Grontho, Ponchok Borgo, Kormoborgo Onucched, Mohaborgo Otthokotha, Sima Biniccho Otthokotha, Binoy Olongkar Tika doge hi age? Ami ikke se sali. Te mui iyot Paliyan no porim, mui Banglan porong. চারজন ভিক্ষু মিলে করা যায় এমন সংঘকর্মে যতজন ভিক্ষু উপস্থিত থাকলে সংঘকর্মটি করা যায়, ততজন ভিক্ষু সেখানে না আসা, ছন্দ বা সম্মতি আহরণযোগ্য ভিক্ষুদের ছন্দ আহরিত না হওয়া এবং সংঘের সামনে উপস্থিত হয়ে প্রত্যাখ্যান করা, এই প্রকার পরিষদের কারণে সংঘকর্মগুলো ব্যর্থতায় পর্যবসিত হয়, বিনষ্ট হয়। Tale ei poredi Pali bajondi hi age, sei boibot sei. Ami ei Paliyan tumi degor. Ami iyot tomare bego bangendi 497 je tumi se screen gojje sottan degor, ar moddendi guri jiyan degor siyan hotte Paliyan, ar bego denendi onubattan. Siyan bangendi siyot sale bujibe tumi ekkan iye guri age, nil rong gurinei guri. Te mui onubattan porongor. চারজন ভিক্ষু মিলে করা যায় এমন সংঘকর্মে চারজন প্রকৃতস্থ বা পরিশুদ্ধ ভিক্ষু উপস্থিত থাকলে সংঘকর্মটি করা যায় বটে, কিন্তু বাদবাকি প্রকৃতস্থ বা পরিশুদ্ধ ভিক্ষুরা সবাই ছন্দ আহরণযোগ্য। Te iyan tumi aja gorong buji paror. Orthat mui judi hong, sejjon bhikkhu loiyo gora jai, sejjon bhikkhu loiyo gora jai, hali bad baki je bhikkhun, mane porisuddho bhikkhu agon, tarattun hamakkai, hamakkai sondo loi puribo. Songho hormo khetre hoda hotte ai. Jen ei songho hormoan oi je udok nimitto dena ba gengor banana, simagor banana beparano ekkan songho hormo. Ei porendi oprokritostho ba porisuddho noi emon bhikkhu o prokritostho bhikkhu hare hoi, ikke siyan sebong. Oporisuddho bhikkhu o porisuddho bhikkhu hare hobong? Je bhikkhu সাংঘাদিশেষ আপত্তিপ্রাপ্ত হয়ে আপত্তি প্রতিকারের জন্য পরিবেশব্রত, মানত্মব্রত ও আহ্বানযোগ্য অবস্থায় থাকে ও বিনয়পিটক চুল্লবর্গের বিবিধদণ্ডপ্রাপ্ত ভিক্ষুকে অপরিপক্ক বা, সরি, মুই ভুল হর, অপরিশুদ্ধ ভিক্ষু বলা হয়। আর যে ভিক্ষু সাংঘাদিশেষ আপত্তিগ্রস্ত হয়েও কোনো ভিক্ষু যদি পরিবেশব্রত, মানত্মব্রত, আহ্বানযোগ্য ব্রতগুলি অধিষ্ঠান বা পালন অবস্থায় থাকে না বা কোনো দণ্ডে দণ্ডপ্রাপ্ত নয়, তাকেই পরিশুদ্ধ ভিক্ষু বলা হয়। Ei poredi Binoyolongkar tikabot sondo nejana bepare hi age siyan sebong. Indi tumi degor, Binoyolongkar tikabot hi age. Iyan otte type gojje Pali, ar iyan otte Banglan, mui Banglan porongor. যেখানে সীমা প্রতিষ্ঠা করা হচ্ছে, সেই গ্রামের মধ্যে যদি হাজারো ভিক্ষু থাকেন, তাদের মধ্যে মাত্র চারজন ভিক্ষুও সংঘ কর্মটি সম্পাদন করতে পারেন, কিন্তু বাদবাকি ভিক্ষুরা সবাই ছন্দ আহরণযোগ্য। Orthat Binoyolong Kartikeya Buddho hotte Sima protistha gorar somoy, hajar bhikkhu theleyo tarattun bana sejjon bhikkhu songho kormoan sompadon guri paron. Te hajar jonottun je sejjon oi, tahole bad bagi une hamakkai hobakkai sejjon bhikkhu hoba, mane hamakkai hoba, iya, hi hotte sondo tarattun diye puriboi. Sondo mane onumoti diye puribo. Je bhante, thik age, tumi guri pariba, mor hono apotti nei. তাই সেখানে অনুপস্থিত ভিক্ষুদের কাছ থেকে ছন্দ বা সম্মতি পাওয়া বা নিয়ে আসা অপরিহার্য। Ei porendi Binoy Pitokor Poribar Pat onucched 497 sondo pana ba lonar bepare hi age, siyan Pali a Banglandi sebong. Paliyan hi hor? Binoy Pitokot. Ei porendi sebong Mohaboggo Ottokothar onucched 138, siyot sondo nejana bepare hi age? Ami iyot sebonge Banglaan. যদি একটি গ্রামের মধ্যে সীমা প্রতিষ্ঠা করতে ইচ্ছুক হন, তাহলে সেই গ্রামের মধ্যে যেসব বিহারে বদ্ধ সীমা আছে, সেখানকার সেই ভিক্ষুদের খবর পাঠাতে হবে এই বলে, "আজ আমরা সীমা প্রতিষ্ঠা করব, আপনারা নিজেদের বদ্ধ সীমার এলাকা থেকে বাইরে বের হবেন না। আর যেসব বিহারে বদ্ধ সীমা নেই, সেখানকার সেই ভিক্ষুদের এক জায়গায় সমবেত করাতে হবে এবং ছন্দ আহরণযোগ্য ভিক্ষুদের ছন্দ নিয়ে আসতে হবে।" Sondo lona nejana khub guruttopurno. Tin jagat Mohaboggo Ottokothat mane hakkon age jini degilung, siyeni poriskar guri hoi di. Iyot maje maje Dematika Pali, jara bhante jara agon, tara hobor paribak, Binoy Songho Ottokotha, iyot tumi degor, tir marka dinedi hi hongor ba hi sobi degelung. Mohaboggo Ottokothat se sobiuno tomare dilung. Bego jara sabonge, Orhot bhikkhunor hono hono khetre bhul thai na no thai? Ei bepare Milindo Proshno name boibot hi age, siyen ikke ekka sabong. Social media-t aro ekkan tullon, siyen olode Orhot bhikkhur hono bhul nei. Ar ek dagi hodonde Orhot oleyo maje maje bhul oi. Ei hodagan sodde Bonobhante hoi jiye. Sale sei ha hodagan thik. Senotte Tripitokkor Milindo Proshno nange boibot hi age sei. Iyot Orhotte sriti bhrom, je iyan degor tumi, Nagosen Bhante loi je proshno to iya hoda hoi gojjon, siyot tumi 8 nombor tumi degor. অরহতেরা, ভান্তে, অরহতেরা আপত্তিপ্রাপ্ত হন কি? হ্যাঁ, মহারাজ। Milindo Raja loi Nagosen Bhante sekkene proshno goron, uttor didi goron, proshno goron, uttor didi goron. Ei jinissanot tumi degor, orthat iyen no bujo jatte, eniyo Bonobhante hoye je Orhot bhikkhu maje maje bhul goron. Tarpore iyot o lega age je Orhottuniyo maje maje bhul goron ba apotti prapto on, apotti thai. Haje iyan loniyo bhul bujubuji thebar hono hissu haron nei. Edokkon jini lone hoda holong ba hoda holung, siyenir muluk hodani jiyen jiyen pa jiye siyan olode sinno sompotti, siyottun jol sinno ba odok nimitto, porisod sompotti, kormobakko sompotti. Tinan sompottitun didokken sompotti jaguluk pa jiye bili social media-t pa jiye. Tripitokor hoda doge sinno sompotti ok ba porisod sompotti ok, ei didokke sompottitun je hono ekkanot jaguluk thele geng goran porisuddho no thebo bili ei hodagan Tripitokot pa jiye. Totto sutro tumi degor. Bego jare mor ekkan hujuli. Edokkon duri Rajbon Biharor genggor porisuddho age na nei, seni loi je bisoyani tuli dujjong, iyen bekkani social media-r totto, upatto, gobesona, motamottanire bor gurinei mui bekkune idu tulibar chesta gojjong. Tripitokot hudu hudu hi age, siniyo tuli dujjong. Bekkani senei mui bujongotte ini bej bhage bhanteunor bisoy, upasok upasigar bisoy noi. Haje sroddheyo bhante dagir judo judo motamot theleyo Buddhor sasonan ujei nibette bekkunottun egottor ona dorkar. A tara boine boi jadi madi binoy motabek somadan gorana dorkar. Somadan guribette iyen bhante songho idu mui prarthona gorongor. Iyan lonei Tripitokor ba Tripitok songslisto gobesona gojje reference sara social media-t torko bitorko no guribette bekkuno sidu at jur guri mui hujuli gorongor. Bekkunore juju, gom thakko, 2025 salor Biju dinun gome hade jok. Mujungo dinunot bekkune ade at duri uje jebong. Ei ajan ragenei icchette iyot togori tulung. Juju.